hita marsiajar sekolah sahabat. Sahat maita tu persejarah 10 di hari Rebo 26 Juni 2010 sia. Paula Koroha di ayat Jordan. Yohanes Pendidi ima sada sahalak nati nomos na paradion sada dalan tu haroni Yesus na pardion. Molo tajaha di buku Matius 10 sada ayat 10, Markus sada ayat 2, Lukas 7 ayat 27. Doho tabadiko mai doho Matius 3 ayat sada. Oma nagabe sada na duk na dipasahat ni si Gabriel suruwani. Molo tajaha di Lukas sada ayat 17. Jala Yesus ma na didok somon si Elia na dihatahun ujui. Molo tajaha mai di Matius 10 sada ayat 4, doho Matius 17 ayat 12 doho 10. Surat Toma piga-piga ahana gawe jamita ni si Yohanes. Sian carana somono dia ma jamitai naidok pau bahamu ma rohamu. Molo tajaha di Matius 3 ayat 2, doho Matius 2 ayat 14, doho Matius 10 ayat 4, doho Markus ayat 4, doho Lukas 3 ayat 3, walu sia doho 1 ayat 14. Songon sahalak panguda napaturehon ingana buni tarsomonima si Yohanes Pendidi nama misang baksoi asa pahuba rohana siga. Hamu bau nasib tong ima sada hamu bau di sada halak na olo pato ruhon rohana jala mangido pangurupan sian debata lau paubahon parangan. Songo piga-piga suku-sukun molo tajaha di Yohanes sada 25 sahat rodi 27, dohot Yohanes 7 ayat 27 rodi ayat 70. Tarsomo dia masih Yohanes lahu paradion dalan tu Yesus. Yohanes Pendidi nunga dipatuduhon ia Yesus ima biru-biru ni debata. Tajahaming di Yohanes sada 20. Yesus nama desa dosa jala mapuan halak nama dosai asamulak tu bagasan kolong. Siap jamitani si Yohanes Pendidion godang mahalak nama begi jala paubahon rohana sida. Termasuk si Andreas doho si Yohanes panurat buku Yohanes si gabe sisian Yesus. Totong suku-suku dihitam molo si Yohanes Pendidi rotu bagas musonarion ahama nanaing hatau nomu tuiban olo dohita lahu paubaro hatta lahu magito Yesus ini. Oma sada persejarah dihita di bagasan sadarion horasma dihita sal.